سڵاو و ڕێز و خۆشەویستیم هاوڕێیانی زۆر خۆشەویستم، خۆشحاڵم بۆ جارێکی تکێ لە یاری Red Dead Redemption 2 لەگەڵتانم، من و مامۆستا ئارثەری زۆر خۆشەویست لە part ێکی دیکە یاریەکە لەگەڵتانم. زام لەمێش دامنەیە، بەڵام غەریبی یاری Red Dead دەکەم. So ئیشمان چییە؟ چ Red یاری Red Dead Redemption 2 ئەنجام بدەین. Okay، سەرەتا یەکەم شت کە بیکەین بینە خوارێ. جارێ مهمترین شت چییە؟ بیکەینەوە ڕۆژ زەوەکەی، لەبەرەوەی شەوە. ئەو کابرای با ڕزگاکەن. Point ە چشم لەدەستدا، point ە چشم لەدەستدا، بەڵام حەز دەکەم ئەو کابرای ڕزگار بکەم. ئەو کابرایان گرتیە، پۆلیس بۆوانی گرتبوو. Okay، point ەکەشم وەگرتە. Am I glad you showed up when you did? I don't have no money to give you, but I do have some information that might interest a man like Okay، دەڵێ yourself. من پارەم نییە پێت بدەم، بەڵام هەندێک شت هەیە دەبێت پێت بڵێم، زانیاریە. Has a moonshine business somewhere turning a worldly profit. Sure, with the right motivation, you'd find your way. Interesting. Well, thanks again. Okay، شوێنێکی پێوتین شوێنی You too. Lay low. شوێنی دروستکردنی Easy now. Moonshine ێک کە دەکا ویسکی لە ناو جیهانی کاوبۆیی، مەشروبێکە، خواردنەوەیەکە. لەو شوێنە توانین بچین بیدزین لەگەڵ تاقمەکەی خۆمان. Okay، هاتینە مەرحەلەکەی. ئەو شۆن نییە؟ Pouring At least Fort it ain't Oil. your job. Ah, shut up, Arthur. تەقەکردنی Your شتۆ job's نییە. starting the fights. It ain't winning them. I can scrap, Arthur. I'm just not good at homework. I can see. Besides, what do you care, Englishman? You've got no time for me. I tried to find you work, but then you're off cutting jobs with other folks, and your boy Sean doesn't get a look in. Guess I don't want to get shot, that's all. Ah, you're a real fucking funny shit, Arthur Morgan. Shit. Huh? خۆش دەرێ fucking Real funny. fucking funny. Calm down. You better sleep with your eyes open. Yeah, well, you're gonna sleep with your chest open if you ain't careful, boy. I love you. ئەوانە مناقەشەیەکی بچووکی نێوان هەردووکیانە. ئارتەر خۆی پێی وایە تاکە نەفەرە لە ناویان کە نیشانەی زۆر ڕاستە. شۆن نیشانەی زۆر ڕاست نیە، لەبەرەوەی ئیشی وی نییە تاقیکردن، زیاتر ئیشی ئارتەریە. Don't be playing coy with me, son. It's unbecoming. That bloody train you and him has set up. What you're doing out here, you're going to need guns, you're going to need men. دەڵێن گۆ خەریکی دزینی قیتارێکن، پێویستان بە خەڵکە، بۆ نمونە پێویستان بە منە تاوەکو یارمەتیتان بدەم. If I take you, I might as well bring دەڵێ Mike گەر چی لەگەڵ خۆم ببەم، کەواتە سم مایکەش دێنم، کە ئارتەر بە حەیاتی مایکە ناینێ. Fair enough. Anyway, Arthur, ئارتەر what's your problem with دەبێ me? مشکلە چیە لەگەرم؟ لۆن ڕقت لەم دەبتەوە؟ Don't tell me. I already بەرە دەزانم know. چیە. You are threatened by دەڵێ me. تو هەست بە Threatened by you. Yeah, my youthful vigor. It intimidates you. Does it? It's a story as old as the hills. بەرە عەساب لە منم Changing لە of من the دەترسی. guard, the fading of the light. You're toast, old man. Okay. And what are you? I'm the future in all its glory. Yeah, well, good luck. Good luck and shut up. بەرە بێدەنگ وازم Get لێبینە. some rest before بەڵێ nightfall. دەمەوێ هەندێک پاڵ دەمەوە تاوەکو دەبتە شەو، چونکە مەرحەلەکە پێم وابی لە شەو دەکرێ. Wake up, you lazy بەس son. ترەخێ کورە. What are you doing here, kid? چ دەکەی لێرە Coming, منداڵ؟ John, on the job. I said you weren't. بەرە پێم وتی کە تۆ نابی بێی. Arthur says I am, and it's his party, boy, so come دەڵێ on, ئارتەر let's گۆتی go. با بێ. Me and the big cheeses love it. Can't wait to slit some bastard's throat. You sure about دەڵێ دڵنیای لەوەی؟ بەرە نەخێر. Are we ready? پێیان ناخۆشە منداڵێک لەگەڵ خۆیان بەنە بڕینی All right then. دزینی It's on. قیتارەکی. Charles? I'm ready. یاڵا، چارڵز شاتیە، جۆن مارسنی شاتیە، با بچین قیتارەکەی ببڕین. Let's go earn some با بچین money. هەندێک پارەی پیاکەین. Yep. Hey, all the horses untethered? Think so. Good. They should follow. مەرحەلەیەکی زۆر زۆر خۆشەوە. You find a good spot, Wolfman. یان یەکە لە مەرحەلە خۆشەکانی یاریەکەی لێش یەکسەر حەزم کرد بیکەم. Southwest. There's a spot that's remote, but should still give 'em enough time to spot the oil wagon. You're going too fast. They see this blocking the tracks, they'll stop soon enough. Apparently, پلانەکەشیان چییە؟ ئەوە بەرمیلێکە لە گازۆلینی. گاز و بەنزین ئەوەیە نەفتە لەسەر سکەی قیتارەکەی دابنێن تاوەکو قیتارەکە سەبر بکاتەوە و بتوانن بیچن. لە بێردا دەڕۆین بە نامەنتقەی ڕۆدز. ئەدەرێن سەر بڕۆ. Okay شۆن قەشمەری بە هەمیان دەکات دانە بە دانە بە تایبەتی بە جۆن مۆرسنی دەڵێ لەوەتی ئەو دوو چاوەت کە شوختەکی پێداگات یان لە part یەکەم جۆن مۆرسن لەلایەن گورگەکانەوە چەپەرۆکەکی بەردەکەوی دەڵێ لەو کاتەوە تاوەکو ئێستا تو بەس خۆ دەدزیەوە لە ماڵێ پاڵ دێوە. Okay wagon ەکە عەرەبانەکە دەبێت لێرە ڕاگرین. ئەسپەکانی. Mr. Marston, Mr. Smith, Mr. McGuire. Ha! Get over there. زانا When ئارتەر she slows, پەشکلی دادنێ. And you? I'm gonna make sure she slows. ئۆ نێرەکە دەرە بەرامبەر ڕادەوەستم ها قیتارەکە هات. I like it. بەڵێ بەرامبەر ڕادەوەستم وا دەکەم کەوا قیتارەکە سەبر بکاتەوە. عەجەب پیاوە با سەبر نەکاتەوە. ئەوە هات. عەین یەک فیلمەکی western ە فیلمێکی cowboy مۆزیک و تەرتیبات شتەکان. کار سەبر کەوە. ئەو چ ڕووتدا لێرە؟ شتەکەنەوە. I need to get up there. Finish up here. Join us on board. Go on, get on there. All yours, Captain. We'll go on ahead. Okay با بچینە سەرێ. Everybody stay calm and دانیشە. get shot. پارەکان تێکەن یەڵا. Everything you got. Money, valuable. ئەزەمە دوو choice مان هەیە دەتوانین دزی بکەین پارەیان لێ بدەین بەڵام Let's make this quick, people. ئەومان دێتە خوارێ honor مان شەڕەفەکەی ئارتەر دێتە خوارێ بۆیە دزی ناکەم. This is unnecessary. I ain't got nothing. Gonna have a little chat with Romeo and بەڵێ Juliet. پارە نادەم. What's the problem here? Oh shit لە باتی L2 داگرم ئاردم داگرت. Shit دا لێ بردنەکەم مەقسەدم ئەوە نەبوو بتکوژم خاتوون بەڕێزان و خۆشەویستان ئەمە دزیتان لێ دەکەین باش کراوە دەرێ. Right you are. Tough guy, huh? You sure about that? پارەی بیناوانت کوژم دای okay You got come on. money, valuables. We ain't leaving till this bag's full. You won't get a damn cent from me. Let me hand you over to my friend. Okay then. پارە نادەی پارە پارەی بینە دای. Son of a bitch. Come on, cough it up, people. Don't be shy. 178 دلار. Everything you got. Let's go. پارەتان دا ئەنگۆ. Come on. You're better than this. Okay عەرەبانەیەکی دیکەش مایە. I can handle this from here. You should check on Sean. Okay. دزی لەنگۆ ناکەم شانستانە. What is it? You all right? Fill the baggage car. Okay دەرێ شتێکم Christ's دۆزیەوە. sake, You ain't even taken a look yet? There's probably something in here, Arthur. دەست خۆش لەقتەکی جوان بوو. For fuck's sake. I'm sorry. Get up, you little Irish shit. Get up. بمرە. This time I'll look and you provide the cover. Okay تەمشایەکی ئەو سندوقانەش بکەین. Seeing double here. That gives you twice the chance of hitting someone. Very funny. There's some decent stuff. دەرشتی باشی تێدا لێرە. Okay ئەوە تەواو. I'm gonna have a right old lump on me head. At least you ain't got a hole لێرە in بزانم it. چ هەیە. Those tennis rackets in there. Posh bastards. Just keep your eyes peeled. I'm doing me best, all right. I know, that's what's worrying. تەواو. All right, we should probably be going now. These folks are rich, all right. Okay ئەوەش تەواو بزانم چیت کەم مایە. Come on, we should get out of here. باشە باش ڕا شتێک مایە. Arthur, we've got a problem. Okay دەرێ مشکلێکمانە. Two assholes on horses. How many you say? I just see a pair of them. In that case, we're دەڵێ دوو fighting. کەس هاتن پێویستە شەڕیان لەگەڵ بکەین. Get ready. You men come out the train now, do you بەڵێ hear? توان بێنە خوارە سەر قیتارەکەی. We said you men come out now. وەرنە There's دەرەوە. only two of you, you دەرەنگۆ دوو fools. کەسن. We got a whole lot less to lose. ئەمە یەک کۆمەرین. Fight the two of you right دەرێ لۆم گۆ away. هەڵنایەن. That way neither you تاوەکو get نەکوژرێن. killed. Goddamn بە نەفرەت بن خۆتان بە ئازادی خواز دەزانن. ئەو بوونە چار. ئاڕە دەرێ زمانم چەند درێژە. Okay, let's do it. یاڵڵا. ئەمە نەفەریان خۆش دەیە. Got more on the یەکلیان پێ نەکەت. And we got more coming. The trees there. زانین چ بکەم باشە. ئا، کانی. کە بەس ئایەکە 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 ئایەکە. Okay بە ئەوەی بخۆمەوە. ئەو باشە بەو شێوازی سەرەتر دەتوانین بچینە پێش. ئەوەش تەواو یەک کەسیش لێرە مایە. Come on, boys, let's get the hell out یاڵا با of بڕۆین. here. کەلچی نما. Guess we're done snaking. Let's go, Arthur. Come on. Okay مشەوەشم مەکەن. Right, let's lose. یاڵا. پارەکی باشمان کۆ کردەوە خراپ نەبوو. با هەندێک ئەشیاش بخۆم. Come on, let's go. یاڵا. Wanted. داواکراوین. واو لە پشتشمان بزانین. با بڕۆین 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 با بڕۆین. Yeah, that's my girl. ئاو نەزاتمان بوو. Yeah, there's a girl. ئەجا لەناو دارستانانە خۆمان بشارینەوە باشە. Yeah, you good, girl? وەرە با لێرەوە بڕۆین. ئای کەلچی نییە بچینە یەکوانە. ئێرە زۆر زۆر باش نییە. Okay. Oh! That was fun, boys. Real fun. پارەکانی خۆتان But you see وەگرن. what they call yous the professionals in the outfit. شۆن خەنی Make بووە. some money. Hey, what did I get? Gotta be $100 here. Very دەرێ 100 nice. دۆلارەکەم قازانج کرد. Weren't even invited. 100 دۆلار بۆ کات زۆر بووە. Still need a real big take, enough for us to get دەرێ out پێویستەمە of here. پارەیەکی زۆر زیاترە تاوەکو لێرە نەجاتمان بی یەکجاری بڕۆین. I don't know. I don't think so. مەقسەدیانەوەیە I'm لێرە starting بڕۆن. to get nervous. Think they followed us from Blackwater? Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this lot was just locals. I hope so. I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there. Good idea. Either way, we should all go it alone right جۆن now. دەڵێن دەستمان You لای know the deal. ڤالنتاینی بزانم لەوێ شتی کەم دەست Of course ناکەوی. not, boss. ئارتەریش دەرێ هەست دەکەم لە چەندین مەنتیقەی دیکەوە شوێنی من کەوتون. بچم مەرحەلەیەکی دیکەش بکەین. مەرحەلەیەکی کەمان مابوو. ئابگێڵمان هەیە لەگەڵ مایکەی. بچی مایکەیەکەی بکەم جارێ. Okay هاتینە ئەو مەنتیقەیەی لێرە دەتوانین پێم وابی ئەو bounty یانی لەسەرمانە ئەوە شوێنانەی کە پۆلیس داوامان دەکات توانین لێرە سافی کەین پارە مارەکەی بدەین و بیست کە لە ڕێگا پۆلیس زعازمان نەکە. باشترە ئیشەکان ئاسان تەی بەگشتی و pay bounty. Okay پارەکەمان هەموو دا بەستە حالیە ماپەکەمان دەبی خەتی سۆری تێدا نەبی. بزانین خەتی سۆری تێدا مایە نەو بەس مەنتیقەی بلاک وۆتەری ئەوەش قەت لا ناچی لەبەرەوەی سەرەتا یاریەکەی بەو شێوازە دەستمان پێکرد کە ئەو مەنتیقەیمان بڕیە نووسرا wanted dead or alive واتە بە پارە لێرە عیلاج نابێ هەر کاتێک بچێوێن دەر بە کوشت بە مردنیش هەر دەیانەوێ یانی هەر دەیان دەستگیرمان بکەن بە مردنیش بێ. Okay هاتنە لای کاک مایکەی بەڕێز مایکە دەبی لێرە بێ. ئەوش بەڕێز مایکە کە کەرترین بەشەرە لە عالەم تاوەکو ئێستا ژیانمدا ناسی بم وەک کارەکتەر. سڵاو ئارتەر دڵخۆشم بە بینینت. بۆچی؟ دەتەوێت دووبارە بتپارێزم؟ ڕزگارت بکەم. دەڵێ پلانێکم هەیە دەمەوێت بتپار لە بۆ تەعویز کەمەوە. دەڵێ پلانێکت هەیە لە بۆ ئەوەی دووبارە بچیەوە سجن بە کوشتنی خەڵکی. دەڵێ پلانێکم هەیە بەڵام پێویستمە کەسێکی ئازایە وامزانی تۆ کەسێکی ئازایە لە هیچ ناترسێ. Sure seems that way. So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time in the Strawberry. I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside. You and me? Do a robbery? That's what I said, didn't I? After you. دەڵێ من و تو بچین لە منطقەی سترۆبێری دزینەکەیە بچین بانکەکەی بچین بیدزین. What are you doing anyway, camping out here like some crazy hermit? Can't exactly stay in town now, can I? And like I told you, I ain't going back to Dutch without a peace دەڵێ مایکە دەڵێ تو من ناتان بگەڕامەوە کن دەچی هەتا تاوەکو پارێک زۆر کۆنەکەمەوە بچم پێی بدەم. بەڵام شوێنە چەند ئەوەی لێیە خەڵکی لێیە چەک و دەمانچە و خەڵک کۆشتانە. Forgive me if I ain't wholly faithful in something an O'Driscoll told you when you was half drunk in a jail cell. دەڵێ کو باوەڕت پێ بکەم مەقسەدی مایکای دەڵێ کو باوەڕت پێ بکەم کە تۆ هەموو کارێک کوشتن و بڕین و کۆتایەکەش لە زیندانی ئەی بچم ڕزگارت بکەین. Bastards got a hold of most of Big Valley. Heard they took over some big ranch north of here. How the hell you and Lenny end up down here anyway? Oh, you know how it is. Few loose ends. Drink here, drink there. What loose ends? Nothing that needs to concern you. I always pay my share. It concerns me when you put us in danger and we don't realize till it's too late. Like that move you pulled in Strawberry, making me kill half the town just for your precious guns. Precious they are. You need to roll a little. مایکە ئینسانێکی کەرە بەردەوام حەزی لە شەڕ و کوشتن و بڕینە مای ئارثەریش کەسێکی ئاسان نییە یعنی کەسێکی قورسە لە هەمان کاتیشدا توندتیژە بەڵام بە عەقڵی ئیشەکان دەکا بێش ئارثەر کەیفی مایکەی نایە زۆر چونکە دایمەن حەزی لە کوشتنی خەڵکیە. Okay دەڵێ ئێرە شوێنەکەیە لێرە دزیەکەی دەکەین okay چا مەرحەلە لەبیرم نییە. They should be here in a little bit. Hold tight. Which way will they be coming in? دەڵێ ئێستا دێن Be from over لە لای there. ڕادێن. We need to hit them fast before they get into town. دەڵێ پێ Just don't lose your head this دەڵێ time. پێشەوەی بستە ناو شارۆچکەکەی خۆیان دەبی لێیان دێن. They should be here any minute. ئێستا دێن. Okay پێم وابی هاتن. Look, there they are. Right on time. Get covered up. Come on! Ride! Yeah! ئا، چکە شەڕێکی بەقوەتە بەڕاستی. This is a robbery! Stop that coach right بەڵێ ئەو کەی دوومان بەرداوە. So, you want to do this the hard way, do you? ئۆکەی. See? I told you this would be fun, Morgan. This should do. Just put a goddamn bullet in it now! تەواو. Come on, Morgan! Finish him off! Stop using my name. Come on. Let's get this out of here. No need to keep your face covered now. It's just you and me, sweetheart. بە مۆرگنی دەڵێ sweetheart sweetheart یعنی دڵگەرم کەسەکی یعنی مرۆڤەکی پیاوەکی لاواز پێی دەوترێ sweetheart. How long does it take? Next time I'll leave you in the dust. I'm hoping there won't be a next time. You don't mean. Yeah! Baylock! Come on, boy! Here. Okay دزیمان. My new rifle, too. Here you go, Arthur. From me to you. That's more your style than mine. What did I tell you? Okay ئەومان دزی لەوانەیە دەشتی باش تێدابی ئەمە لە بۆ خاتری دەچێ. You don't want to just break it open here, be done with it? Could be more than we can carry. And there might be a second crew of riders tailing. All right, then. Not to mention, we ride back in with a big take and a new wagon to boot. Dutch can't say we ain't pulling our weight no more, can he? I ain't sure I trust this new act of yours one bit. ئارتە دەڵێ هەر سیقەم پێت نییە ئەگەر هەر چەند ئیشی باش لە بۆ تاقمەکەمان بکەین لۆ کامپەکەمان بکەین هەر سیقەم بە کارەکانت نییە. I reckon we're a lot alike, you دەڵێ پێ ئاکە دەڵێ ئەمن تو زۆر بێک دەچین. Dutch knows I'm a feller that gets things دەڵێ done. Dutch Same as you. ئۆ شەڕ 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 دەڵێ ئێستا ئەمە خەریکە دزی لەمە دەکەن. Shit. What the hell? Come on, Arthur, get out of there! You dumb bastards! Damn! You okay? Okay چەکە نوێیەکەمان بزانین کووە. Think so. Just Wow چەکە زۆر بەقوەتە. your head down. Let's finish. Goddamn O'Driscoll! ئەو جەماعەتی ئۆدریسکۆنە. Here come more of them! Let's go! Oh, he's gonna Wow. See you in hell! Look out, Morgan! Wagon coming down the track! Let's get across! عرەکەکی جوان بووە. Look at the cowards! They're running away! Where is my hat? That'll show them. Why is it every job I do with you ends in a pile of dead بەرە لۆچە هەر ئیشەشی لەگەرە تو بکەم Have a problem killing هەزاران کەس دەبی بمری. You've got a point. Let's strip this coach then. It clearly ain't going nowhere now. You know, we should really pick up a lock breaker one of these days. Save ourselves some bullets. Yeah, because saving bullets is such a concern of yours. Okay دەبی Let's take what we can and ئەوەی get لە the چێ hell بکەمەوە out of here. That lock should shoot off easy enough. I'll give you the honors on account of, well, the. Yes. That should do it. Okay قفلەکەمان کردەوە. Come on, let's see if all this was worth All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox. I'd say we're golden here, Morgan. زانین چی تێدایە؟ Look Okay. at that. What's the cut here? It's good. Just make sure the gang gets its piece. Yeah. Like I said, big shadow, tiny tree. And like I said, that still don't mean nothing. Now, get out of here. Go see Dutch. Make sure you ain't followed. I know, boss. I know. It's been fun. Okay 1600 دلاری کەمان 300 دلاری کەمان کۆ کردەوە باس دەتوانین پێتان پیشان نادەم بەڵام ئەوە چییە کەسێک ئەمنی دیت زانی مشکلە نییە بام بە سەریعی ئەوانە تۆزەک لوت کەم ئەوە چییە بەزیی سپی بەو شێوەی ئەو okay ئەو تێ جاک ئەو مەرحەلەمان پێم وابی لەگە جاکیە دەی بچین Hey, Arthur. Come here a minute. What is it? Can I ask you a دەڵێ favor? دەمێ Probably. داواکارێکی گچکەم هەیە Very funny. Would you do something with Jack? برتێ حەز دەکەم شتێکی لەگەڵ He جاک seems بکەم. kind of down. All this upheaval can't have been easy on the poor kid. Why? Because I'm your preferred nursemaid? Because you do what you say. Please? Okay. I'll take him in the morning. Thank you. Thank you. دەڵێ هەندێک کاتی لەگەڵ جاکی بەسەر بە ما ئاتەرش دەرێ okay بەیانی دەیبم خۆر هەڵات تەشریباتە چێندەر پێماوی ماسی گرتنەکەیە لەبەرەوەی جۆن کابراایەکی خراپە و کەسێکی بێعقڵە ئاگای لە منداڵەکەی خۆی نییە. What you up to? Playing, Anything fun? I guess. You want to come fishing? دەڵێ با بچین ماسی ڕاو بکەین. Fishing? ماسی گرتن؟ Sure. You're. It's about time that you started to earn your keep. Okay, Good. یاڵا ئەستا. Let's go get your pole then. Now, you do have a fishing pole, don't you? I sure do. Uncle Hosea made me one. Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish. خۆشەکەی لە چییە؟ Yeah. لە ناو ئەو هەموو مەشاکیلەی کە مێشکی ئارتەر داگیر کردیە ئارتەر ئامادەیە بچی ماسی ڕاوکە لەگەڵ جاکی کەوا کابراکی بەوەفایە یعنی بەڕاستی ئەو ئەڵقەیە بەس وەفای ئارتەری نیشان دە بەرامبەر تاقمەکەی ڕاستی وەفادارە نازانم ئەوە چێوە چوو بەس خستێ ناو گیرفانی ئەسپەکەی. All right. Let's go then. با بچین ماسی ڕاوکەن. Where are we دەچینە کوێن دەڵێ؟ Just down to the river near here. دەڵێ دەچینە Go too far from camp. قەراغ ڕووبارەکەی. You feeling better? I know you was a little sick. دەڵێ ئێستا وەزە چۆنە هەست دەکەم نەخۆش بووی. You're a brave kid. تۆ منداڵێکی ئازای. So, just like you. وەکو تۆ ئازام. I don't know about brave. I ain't much of a kid no more. بەڵێ من نازانم من کەسێکی ئازامە یاخود نا بەڵام کاتی خۆی منداڵ بووم. Other women, I guess. دەڵێ کەچی دەگەڕێنەوە کامپەکەی دیکە ئەوەی منتیقی بلاک وۆتەریە ئارتەریش دەڵێ ناگەڕێنەوە وێندەر. Why? I forgot a storybook there. We left so quick. دەڵێ زۆر بەسەری لێ ڕۆیشتن کتابەکم لێ لەبیر کردیە. Looks as good a spot as any. Okay, بزانە. Jack has asked a penny dreadful book. ئەو کتێبەی لێ بەجێهێشتیە دەتوانین بچین بۆی ببینینەوە بەڵام زۆر خەتەرە مەتیقەکە. Where should we stand, Uncle Arthur? Down by the shore. ماما ئارتەر دەشێ ڕاوەستین. Come on, follow me. وەرە. I can't wait to get started. دەڵێ حەز دەکەم دەست پێکەم. Okay ژی خۆمانەیە. first, we need some bait. Okay دەبێ هەندێک پەنیری پێوەکەین. Cheese. Cheese? Smellier the better. Now, cast your line. Swing the rod. دوو دوای ئاردوو دوای فڕێ دەدەی. Smooth motion. Use your wrist, not your elbow. Like that? That's it. Good. All we do now, Jack, is wait for a fish to take the bait. How do I know when I've got a bite? Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet. That just means one's nibbling. بەڵێ گەست کرد دەست جوڵە کەواتە ماسیەکە پێوە بووە تای ڕاکیشە. That's a fish going for the bait, so yank hard to hook it. You've got a bite, Uncle Arthur. There we go. Pull him in. بەڕەکە های لێ دەکەین. Jack, that's when you gotta be careful. You'll break the line. پێ دەسوڕێنین. Clear 'em out first before you try to reel 'em in. Okay ماسێکمان Seems like he's ڕاکرد. taking a rest now. I'm gonna try reeling him in nice and steady. Nice steady. Look, Jack, it's a bluegill. Bluegill ێکمان. Almost as small as you. دەرێ وەکو تو بچووکە. Really throw these smaller ones. Hey, look at this. هن چی دروست کردیە؟ This necklace I made. Necklace? For Mama. دەرێ لە بۆ داکم دروستم کردیە ملوانکەیەک. What a fine young man. ئەئەو. In ئۆ such complex ئەرم لەبیر نەبوو. circumstances. Arthur, isn't it? ئەتو ناوت ئارتەرە ونیە؟ ئەو پۆلیسەکانن. Yes, Arthur ناوت Morgan. ئارتەر مۆرگنە. Van der Linde's most trusted associate. بەڵێ تو You've read the files. ئەو کەسەی جێسیقەی دەچی. Orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate ئەتوی murderer. کردتە پیاوکوش. من ناوم بریکار مێڵتنە، ئەوەش ناوی بریکار Pinkerton Detective Agency, ڕاستە. seconded to the ئەوانە United حکومەتن. States government. پۆلیسن. Nice to finally meet. We know a lot about you. Do you? You're a wanted man, Mr. ئەتو Morgan. پیاوەکی داواکراوی. $5,000 for your head alone. 5000 دۆلار. $5,000 for me? لە بۆ من 5000 دۆلار. Can I turn myself دەتانم خۆم بەدەستەوە بدەم پارەکەشم دەن. Old Dutch. I haven't seen him for دەرێ months. چەندین مانگە دەچم نەبینیوە. As I heard, a guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass. Oh, ain't that a little old-fashioned nowadays? Apparently not. دەڵێ جێم لێ بووە کەوا کەسێکی وەکو دەچی شەمەندەفەری This is بڕیە. my offer, Mr. دەرێ Morgan. offer ێکت پێشکەش دەکەم. Bring in Van der Linde, and you have my word you won't swing. Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent. Milton. You see, I haven't done anything wrong. دەڵێ دەچم Besides بدێ. from not playing the games to your شوێنی دەچم rules. ئاشکرا بکە لە ناگەڕێمە تو ئیعدام بکرێ. ئەبرێ دەچ ئیعدام دەکرێ. From Mac Callender. Mac Callender. ماک کالندەر چێە؟ He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy kill. ئۆ Slow, برادەری خۆیان بوو ماک کالندەر ئەویان کوشتیە. You enjoy being a rich man's toy, do you? I enjoy society, flaws and all. You people venerate savagery, and you will die. Savagely, all of you. Oh, we're all gonna die, Agent. Some of us sooner than others. Good day, Mr. Morgan. Goodbye. Enjoy your fishing, kid. دەڵێ کاتینگۆ کۆتایی پێهاتیە جەماعەتی ئەوەی کەوا بە وەحشەگەریتی بژین. No one to worry about, no one at all. دەرێ ئەوانە کەزینە. Let's pick up your things and get going. بگەڕێنە. Okay ئەوانە لەلایەن کۆرنوۆڵی ئەو پیاوە دەوڵەمەندێکی قیتارەکەمان لێ بڕێ بزان پارتیەکەم بوو یان دووەم بوو. It's getting late, Jack. Your mother will be worried. Let's head back. لەلایوی بەکرێ گیرانە لە بۆ کوشتنی دەچی. پێم وابی لەو پارتەیە یاخود پارتی داهاتووە دەبی شوێنەکەی خۆمان بگوازینەوە لەبەرەی شوێنمان کەشف بوو. Why did you lie about where Uncle Dutch is? Because, well, دەڵێ لەو درۆت کرد لەسەر شوێنی مامە دەچی. those are disagreeable men, and I don't want them to hurt دەڵێ لەبەرەوە پیاوانی پیاوی خراپن نامەوێ ئەزیەتی دەچی Is بدەن. he in jail? No, I don't. It is. دەڵێ ماسی گرتن زۆر دەبی زۆر چاوەڕێ بکەین. منداڵیشە حەزی لە ڕاوەستان و چاوەڕێکردن نییە. Okay مشکلێکمان هەیە دەچ دەویستی بە دەچی برێ. There you are. هاتیەوە. How you boys getting known. Great. We caught a fish, and I made you this necklace. Ain't that pretty? دەبێت چەند جوان. Not the luckiest. Did you thank Uncle Arthur? سپاست. No need. We had a good سپاسی مامە ئارتەرت کرد دەڵێ پێویست ناکە کاتێکی خۆشمان بەسەر برد. What's wrong? چ ڕوویدا؟ Nothing. هیچ نییە. Just met some هەندێک folk. I کەسی better go speak with Dutch. هەندێک کەسم بینی Okay. بچم قسە لەگەڵ دەچی بکەم. Hey, you did real fine. kid. درێ وە چ زۆر باش بووی ئەوڕۆ. We got a problem. کێشەیەکمان هەیە چییە؟ I just met some guys out near the هەندێک river. پیاوم بینی. A fella named Milton, and I don't remember the other fella's name. ڕۆس. Milton and Ross. And they are employees of the Pinkerton Detective Agency. And they know about the train and they know we're here. Were you followed back here? No, they know we're near here. And they want you, Dutch. دەرێ ئەوان ئەچیان دەوێ. They offered me my freedom in exchange, they did. Why didn't you take دەرێ لۆ خیانەت لە من نەکرد دەرێ کۆمیدیە تو. Well, what do we do now? ئێستا پێویستە چ بکەین؟ I say we do nothing. با هیچ نەکەین هیچ هێشتا. They're just trying to scare دەیانەوێ us بمانترسێن. into doing something تاوەکو stupid. شتێکی جێلایەتی بکەین گەمژایەتی بکەین. We have turned a corner. We survived them mountains. دەرێ ئێمە لەسەر چیاکان ڕزگارمان بووە. Stay calm. پێویستە ئێمە هادئ بینەوە ئێستا حالێ. Uh-oh. ئۆکەی مەرحەلەکەی دیکە چیە لەوەم زیاد بزانم. ئەو مەڕەکانە شوانی مەڕەکان ئۆکەی مەرحەلەش دەکەن ئەو مەرحەلەش خۆشە. ئۆکەی دەچ دەڵێ با هیچ نەکەن کە پێم سەیرە و قسەی دەکەن بەڵام پێویستە شتەکی کردبا. بەڵام دڵێ با هیچ نەکەن. جۆن چۆ ڤالانتاینی پێم وابی. مەش بچینە ڤالانتاینی. ئۆکەی هاتینە ڤالانتاینی کانی جۆن. There you go. ئەو جۆنیش لێرەیە بزانم جۆن بەتەمای چییە. So, feeling دەرە better? باشتری؟ How's the scar? I heal pretty fast. Lucky you. دەرە شوختەکانت کووە؟ So you just lazing about or you got any leads? ریس دیتەوە؟ I got something. شتەکم دیتەوە؟ مەقسەدی دزینە بێگومان. See them? Sure. Well, you see yourself as a shepherd. دەرەستە شوانی Maybe. لەوانەیە ببمە شوان با بڕۆین. Well, where exactly are we going? تا چینە چێن دەر؟ Collect something. Help us get some sheep. That attempt to seem all enigmatic and interesting, that might work for Dutch, but for you, it just makes you look stupid. Come along. دەڵێ با بچین. You'll see. That train job was a start, but we need more money. Till we can get back to Blackwater and collect. I'm here to tell you, we try to collect that money anytime soon, it'll come with a noose. I was worried you'd say that. Dutch says that we... Dutch says a lot. That's his gift. Saying things. Oh, yeah? What do you mean by that? I was the prize pony once. Now I'm the workhorse. Listen, Dutch is... دەڵێ ڕاستە ئەمە ئیش لە بۆ دەچی دەکەین هەموو ئیشی دەکەین دزینەوە نازانم چی و چی بەڵام دەچیش تەنیا قسەی دەکەم دەبێ ئاگادار بین ئیشی وی تەنیا قسەکردنە واتە نابێ هەموو قسەی بەشی هەموو قسەی بکەین. This life, this way, well, we're the last, I reckon. دەڵێ ئەو ژیانە تا هەتای وا نابی و پێم وایە ئەمە کۆتا کەسین That's the way it goes, I guess. کۆتا جەماعەتی کە بمینینە. All right. So where are we going? Just need to pick up دەڵێ something. با شتەکە گرم دەڕۆین. How you holding up? There's a hitching post over there. Tether the horse and I'll meet you across the street. I already don't like how this is going. دەچی چەکی دەکڕی؟ Gun store? Yep. Can you, head in, pick up a sniper rifle? I'll explain. دەبێ بڕۆ قەناسەکی بکڕە. Hello. How can I help you today? Looking for a rifle? Something with a sight on it. Yeah, shouldn't be a problem. If you want to see what we've got, it's all in the catalog here. Okay سفرێ. زۆر سپاس سلاعەکی زۆر جوانمان کڕی ساف گۆڵد. Let's go. Good? Sure. Let's go. Okay, girl. با بڕێن. Why couldn't you have done that? Done what? Bought that gun. I had a run in with that fella. دەڵێ لۆ earlier. چەکەت نەکڕی دەرەبەرەوەی شەڕێکم لەگەڵی کردیە دەمناستەوە. I've had a run-in with half that town. Calm down. دەرێ باشە ئەم شەڕم لەگەر نیوەی ئەو Why are you being so cagey about all this? نیوەی ئەو Always شارۆچکەیە کردیە. playing some goddamn game. Me? I ain't the one taking Jack on fishing trips. No, you ain't. If you say the boy ain't yours, what's the difference? You probably only run off again. Why are you so interested in my life? Ain't you got one of your own? ئارتە لێی توڕێ دەرێ لۆ ناچی ئاگداری منداڵەکەت بی. Two people at once, that's all I'm saying. It ain't that simple. You know that as well as anyone. Same as with you and that girl. What was her name? Mary? That was different. دەڵێ تو ژیانە چی فاشلت هەیە وەکو من بە تایبەتی لەگەڵ ئەو کچەی ناوی ماریا. Wait, for the love of God, will you tell me what you got me doing here before I turn around and hit the دەرێ بەس breeze? پێم برێ تۆ من لۆی نای There's a herd تێکوانە. of sheep coming down to auction from Emerald Ranch. Folk in town were saying the owner's trying to stamp out every farm from here to Annesburg. Yeah, I know that دەڵێ place. لێرە هەندێک ئەوە هەیە مەڕ هەیە لەوەڕی پێ دەکەن پێشەوەی بگاتە ئانسبەرجی دەتوانین مەڕەکان بدزین بهینە ڤالانتانی لەوێ بیفرۆشین. Calm it down. Let's head up to the ridge up there. Get a proper view. دەرێ با بچینە ئەو بەرزایەی لەوێ زیاتر ببینین. This way, Arthur. So I'm دەرێ thinking بیرت لێ that the herd will make it to auction all right, but a couple of new ranch hands will be collecting on the sale. Doubt the town will care to notice too much. دەڵێ لەبەرەوەی مەڕەکان پێم وایە باشن. Couldn't buy yourself. Reckon we shouldn't get too close. At least not till we know what we're dealing دەرێ ئەو مەڕەکانن دەرێ چەکەشم لە بۆی with. Let's see هینایە what we can see هەر from up ناسەکە here. لە بۆی لە دوورەوە سەیری بکەین بزانین چیان لەگەڵە چیان لەگەڵ نییە. پێشەوەی خۆمان تووشی مشکلێکی گەورە بکەین با تەمشایەکیان بکەین. واو لەو دیمەنە جوانە. Okay. I think that's them over there. So what now? Put a shot in near them. I reckon they'll hightail it. They're only ranch hands. Just watch the sheep. Looks like one of them don't scare too easy. Put another shot. دەرێ با هەڵێ وەی لێ بکە هەڵبێ. That ought to do it. All right. Let's go round them up. Okay با Let's go بچین get the strays. مەڕەکان Work کۆکەینەوە. on a ranch, Marston? Hold on a second. You gonna stick with me now? Okay. Anyway, you were saying. No. You? Oh, day here or there, but not much. Most cowboys I know are dumb as trees. How hard could it be? I guess we'll soon find out. Let's get these things. Bring them back to the yards. They're pretty scattered. Let's get them all rounded up. کورۆ لێم دا من خۆ نابی لێی دەی. Slow it up. خۆ نابی لێی دەی. Up, up. All right, I think we got them all. Let's head for Okay town. شوانایەتی You دەکەین. know what? Marston, why don't you leave the sheep to me? You ride Shank, keep watch for any trouble. I brought you in on this. It'll be quicker this way. Trust me. This ain't the right time for you to be learning how to herd. دەرێ ئەو مەڕانە لۆ من لێگەڕێ. All right, whatever you say. I'm done arguing. Keep moving. Hey! Don't stomp all over them. Enough with the yapping. ئاۆ خوا وەزع بە من دەکرێ. Yep. Yeah! Yeah. Now you got it. Go, go! Move it! Those are up, boys. What are you getting There off? you go. Okay مێ خوارێ. Okay, my girl. Fine sheep. They're okay. Well, you seen better دەرێ out here? I've seen ones with less ambiguity about دەرێ دەزانم ئەو مەڕانە دزرایە. ئارتە دەرێت تێ برێتە برێ من دزیمان کردیا. دەزانین دزیان I کرد. won't say nothing to nobody. Everything all right here? Excuse me? Sure, I'll excuse you for 25%. Do you want me to put another hole in بڵێ your تێ head? مێشکت کول کەم. For rustling livestock. 25%. 15, 20. 18. Done. Calm yourself, friend. Just think of it as I'm buying your sins. دەرێ گوناحەکانت دەکڕم. We'll pay it. Go on now. Okay هەندێک پارەمان قازانج کرد بەس نازانم چەند بوو. Come back after the auction. You'll get your دەرێ money. دوای وەرەوە لەو پارەکەی. Dutch is waiting for us at the saloon. Yes? ئەو شتەکی باش نییە دەرێ داچ لە ساڵونەکەیە ئەوەی شوێنی خواردنەوەی پێم وابی مەرحەلەیەکی شەڕاویمان لە پێشە دیسان. It's okay, girl. Just a scratch. 18%. I thought we was doing the right دەرێ پێم وابوو ئەمە دزی دەکەین نەک ئەوان دزی لەمە بکەن. Well, thanks for all the help with this. Can't herd, can't swim. Give it a rest, will you? We ain't kids no more. Well, we never really was. دەرێ هەرگیز ئەمە منداڵیش نەبووین. واتە لەوەتی هەن هەر ئیشی قۆڕیان کردە لەگەڵ لە بۆ دەچی دزین و کوشتن و پیاو بڕین و شتان. Okay. Come on, sunshine. I'll buy you a whiskey. دەرێ ویسکێک لە بۆ دەکڕم. Not everything, but in the end, I don't believe in absolutes, just shades of gray. Strauss دێرەیە. Compromises. Compromises. Well, I have never been a man for compromising. I fear at my age I. Gentlemen, Dutch, Leopold. Where have you ئەنگۆ لە been? چێنە بەس بزانم. ئیشمان دەکرد. Marston's thing. Good. And? We're just waiting to get some pay on a few sheep. Leopold, my good friend, as long as you're here, why don't you and John go make sure there ain't no funny business? Of course. بەڵام بڕۆ پارەکەم لە کۆکەنەوە ئێستا. وەرە ئارتە دانیشە وەرە شتەکی بخۆینەوە. Nothing like talking to old Strauss to make you want to blow your دەرێ کاتە own قسە لەگەڵ brains out. ستراوسی دەکەی وا لێ دەکەم مێشکت تەقینەوە. I found him all those years ago, bookish little Austrian, fresh off the boat, his eyes out on stalks. Well, I guess the Dutch Van der Linde finishing school has some strange. دەرێ ئەو مەکتەبەتی دروست کردیە کۆمەڵە قوتابێکی زۆر سەیری لێ تەخەڕوز کردیە. Thank you. بە قورعان هات دەمزانیم تە شەڕ. ئەوە کابرایەکەیە. What the hell? Van der Linde! You don't know me, but you keep وەڵا تۆ من ناناسی بەڵام هەر دزیم لێ دەکەی. My name is Leviticus. ئەو کۆرنۆڵە ئەو پۆلیسەکان لەلایەن ئەو کابرایە هاتون. بەرە منەوە پیاوە نیمە لە بەرامبەر کەسە چوچی تو دزیم لێ بکرێ. دەرێ وەرە دەرێ گەنا پیاوانە دەکوژم. What do you think? چی بکەین باشە؟ Well, you start spinning the yarn. When I think the moment's right, I'll make a move. دەڵێت قسەی بکە ئەمن کاتەکە کە گونجا و تەقەی دەکەم. You rob from me! Van der Linde! You're done! Now get out here! وەرە دەرێ ئێستا. Deal with this nonsense. Shit دیسان بەزمەکەیە. Please, gentlemen, this is a terrible mistake. This is a case of mistaken درەنگۆ identity. ئەمەتان بە هەڵە What is worse وەرگرتێ. than admonishing a man for the sins of another who wants to be the Messiah? Not me, nor do I want to be. It's all right, boys. They got nowhere to go. بۆ شەڕ ئاخیری. واو ئاه. Push up! Stay with me! Let's go! Come on! Where are you going? That's right at them! We don't run, Mr. Strauss. دەڵێ Mister Strauss ئەمن ئا وەڵاک بریندار بوو Mister Strauss. They hit Strauss. Arthur, cover us! Now we'll push them. Arthur, shoot someone! I'm trying! Get behind the wagon as we push, Arthur. You can use it as cover. What are you doing? Get down here. Oh, you want to come at me? You shouldn't have robbed us. It's just a scratch! You can talk. We all heard you whine about a little nick from a wolf. خۆ نیشانەگرتنی ئەوەی زعازە. Bastard! Okay. None of them walk out of here. This is madness! You're on the front line now, Mr. Strauss. I'll kill you. Son of a bitch. Bring that coward Cornwall out here. Okay. وڵی هەر ئەوەندە دەکرێ بە قورعان. That's how you want to do it? Is that all you got? That's our horses over there. Come on, grab Strauss. Alpha! John! Someone help me! Arthur will leave no man behind. Go get باشە باش دەیهینم. On, Leopold. You're fine. Come on. Let's go. پێم وان نییە جارشکە بتانین بگەڕێنەوە ڤاڵانتاینی. Never again. کۆتایی کۆتاییە لەو ڤاڵانتاینی بۆ چندم شەڕەمە لێرە بیکەن. ئەسپەکەمان ئەوتەیە. Just get us out of here. بیبەمە چێندە چێندە. Now's our chance. Come on. Put Strauss on the back of John's horse and let's get out of here. Okay. تازە دێ. Get up to make sure nobody's following us. We'll get back to camp. We're gonna gather the troops and get them to start packing up. تەواو دەی بڕین. Sure. We can't stick around after this. Let's go. Yeah! All right. I better get out of here. بەزە دەمانچەیە. One of you fellas better put that son of a bitch. ئەکەل چی نییە هەڵێ باشترە. There he goes. That's him. هەڵێم باشترە. کەی گەڕاینەوە بەڵام وەزعەکە زۆر زۆر خراپە بەڕاستی. پێویستە ئەسپەکەشم تۆزەک پاکەمەوە بە پیس بوو. کەی چەند جوان پاک بۆ سایشی کرد. هەندە خۆراکیشی بدەینێ. ئۆکەی. ئۆکەی هاوڕێیان ئەو part ەی لێرە بە کۆتای دێنم پێم وابێ part ی داهاتوو خەریکی گواستنەوەی کامپەکەمان دەبین تا ئەوقەی داهاتوو چاوتان ماز دەکەم خۆتان لەگەڵ.